Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan a felicidad adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Naragsak ti pamilya abinwangay mi kini Randy. Talo dagiti anak mi. Adda trabaho ni Randy ket plain housewife akmat. Simple laeng tibiyag mi. Adda napatag nga akam ken aktibo nilakay ko iti simbaan. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam a felicidad dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Hani, narubuatam ka din dagiti ubing? Mangmanganda pa ilaan. Apuraam maladaw tayon. Wan, sige tapagdigusak idan. Ako naktumat ngamin kan kaariingam ida amasapa. Ay, nagbuybuya dan tumat ngamin iti TV iti rapi Aldawan. O sige, umuna ako na mapan iji simbahan. Sumaruno kayan ton. Sige lakay, rubuatak la ang dagiti ubing. Ayan nga ni Daddy dito yung simbahan. Jen, Apay, Mami. biro ka man ni Daddy yung dumawat ka iti kwarta. Taigatang mo iti diaper, tasukatak ti diaper ni ading mo. Ay, awan apulos ti inalak a kwarta. Wan, Mami. Dara sa anak ko, saan pa'y anang rugi ti misa. Oh, ayan nga ni Daddy yung. Ang damo di Joy likod. Ada kasarsarita na ang babae. Di mawat ka kuma iti kwarta Mabainak, Mami. Ay, sika talaga. Ni, mangrugin ti misa. Ay, jakon masukatan ti diaper ni ading mo. Mami, mabisim kamin. Mabiit la ang anak ko. Agluto akpay. Aw-awirum dagiti addim Mabisim damat ton, Mami. Ala, ikampay la ang ida iti tinapay anak ko. Simbangpat kayo gaya man. Nagkapuam. Nalpas ti misa asaan da ka nakita. Adda ki likod ti simbaan. Anya nga itinararamid mo ijay. Timulong ak iti trabaho ijay. Ala, tulungan nak nga nga agluto. Tani mabisinan dagiti ubing. O sige, siya kung ti agluto. As si kaswam dagiti ubing. Ni, agoray ka. Anya day tanalabaga di takwelyo ti badong. Ha? Adda ayamat? Kasla lipstick mat. Di ka man nagsaw iti kasta. Kagap-gapom anak misa. Naman siya lang siguro na ito Nakadanon ka di kan ti sayang gusang. Nga anya. Ni, di mo pa'y gayam ammo. Nilakay mo ti pagtutungtungan da dito'y lugar tayo. Taapay. Kanayon da ka no ang makita nga iyang angkas na iti motor na ni Brenda. Anya. Diyan nga GRO iti video okyan. Awan mo ti madamdamag ko akas naman. Kasano kat ada ka lang diti unag ti balayo. Rumor ka mo't tapno maamom dagiti ibagbagada. Ay naman nang saan ang maaramid nila kay ko dayta. Nasingpot ni Randy. Ti kunam. Pamarang nga laang ti panakimismisa na. Ngam ti pudno, adda babae na. Nabayag dagaya man nga agkit-kita. Anya. Kat idi Domingo, adda man ang nakakita, nakaangkas man ang dayjay ang Brenda iti motor na. Saan? Saan na pud no dayta nga ibagbagamanang? Saan na pud no? Madanagan manang. Saan matan nga agawawid ni Randy? No 24 oras ang mapukpukaw ti tao, i-report mo ni police station. Napanan na nga tan. Takitaray nga tan Manang. Intaray na nga tan, di babae na. Nakitinulong ak kadagiti pulisan ng sapol ko ni Randy. Ken naamuak, nga awan kanumutan da Brenda iti pagpapaayan na video okay bar. Anya. Nagdamag kami ijay. Kanayon kanugaya mama pa nagpasyar ijay ni Randy. Ket kanayon nga itable na da Brenda. Anya. Iso adakil ti pamati ka nagtaraydan. Iso na tawan ti makaibaga no sa dino ti napananda.
Agyaman nakitiday tangay pagkamo, Manong. Kunakla no nasingtot da dya arandi. Sayang lang ti respeto kan kuana. Nakigtutak ka talaga iti imbagam. Asaan anagaw-awid kada kayo ni Randy? Wan Manang, binirbirok mi. Ngam talagan saan nagtaraydan iti babae na. Saan ka kumapay nga agsaw iti kasta? Felicidad. Among mat a religyoso ti kapsat ko. Managbasa iti Biblia. Diyak mamati ama aramid na ti kasta. Uray siya. Jak matpatyan. Ngam day naman ti bagbaga dagiti tattao. Ibagbagada laeng. Chismis laeng. Awan pa iti pamanaknak. Iso asaan ka mamati kadagita? Man, Payam, takontakak ni Randy. Tumulungak amang birok kan kuana. Ado dagiti kabagyan mi apagpatulungak. Tapno makapagsarita kami iti kabsat ko. Mami, mabisin kami. Saan kayo pa yan nakaluto? Naibos mo ti gatas ni baby. kasta ka ti. Nagabsen taklatan Tadinak mo't ikan iti pagpletek. Mami, anya ti mapaspasama kada kayo. Awan. Awan ti mapaspasama kanya, kanak ko. Ay, ala, agsangitin ni ading ko. Sige, sikapay lang ti makamukin ni ading mo, ha? Manang, umutang ako mapay lang iti kwartam. Tani, awan na pulos ti kwartami. Saan mo't amabalin nga utang ka nga utang ading ko? Adumot nagiti anak ko apapaadalon mi kan ni manong mo. Manang, Mang panunot ka, no kasano kayo nga agbyag nga agiina. Umasidag ka kadagiti masaknan. mabay nagmat ngamin. Sana ka na ruwa madumawdawat iti tulong. Ay kat sursurwam ti agsao. Awan ti mapasamag iti biyagyo, no agul uli magkalattaditan. Manong, dito'y pa'y labalay yung agyan ni Jan, Tani, awan na pulos kwartami. Imbagla at tumulong-tulong kada kayo. Ikanyang tumutin ay iti allowance na. Wen, ibatim dito balay. Tada kami ti makamukan kuana. Agyaman nak Manong. Ket kasano nga jadwa pa yung anak mo. Siya kunti makaamu kada kwada. Anya nga iti planong maramidan ita. Diyak amo Manong. Ngam amok asaan nakabaybay-an ti Diyos. Manang? Awanan ka itibain? Nagpuskol ti rupam! Agparabang kayo kumamanang. Ipapulis ka! Uray kapsat ka! Mangibabain ka! Pangasim manang. Di kayo agiskandalo ditoy. Randy, darling, yawat mo man dyan tuwalya, please. Talaga gayam apudno ti ibagbagada! Manang, pangaasim ta agawit kan. Agawit kan. Kumusta kayo, Felicidad? Kastoy Manang. Talaga marigregatan ako. Imayak dito balayo. Tapno tulungan ka. Ada ka din damag mo no sa dino tayo ni Randy. Awan. Diyak ka muna ayan na. Atoy kwarta. Imbagla apagpuunam iti negosyo akayat mo. Ay na, agyaman ak Manang. Bayadam tulat ka, no adda ka wadwadam. Manang. Saan ka nga agsangit, Felicidad? Ay, wanam kit titibagin. Kandag iti ubing. Di mo idabaybayan. Agsublipay nga takada kami ni Randy. Diyak man amo iti dayja a tao. Mangibabain. Wen gayam. Ayan ni Jen. Ikak man iti baro a sapatos na. Kan addamat ginatang ko abaro abado para kadagiti adding na. Ayabam ida ditoy. Taipadas dadagitoy ginatang ko. Agyaman nag itiintad mo sapatos, anti. Naglagaan nga ipag na.
Saya atam ti agadalwan. Wen, auntie. Tani, agmay-may sa ni mami yo amang isaksakan iti panagbiagyo. Iso at tulungam. Kayat yo asawan? Saanan nga agsubli ni daddy? Kada kami? Saan matakas ta, Jen? Angam nasken lata tulungam ni mamim, ha? Saan kayo amang namnama ken ni daddy yo? Ako na ni mami. Birukan mi ni daddy. Numawan mat kwarta mi. Ti aramaten nyo akwarta amang birok kan kwa na. Usaran nyo laengen para kada kayo. Ngamin, no talaga akayat ni daddy yo ti agsubli. Agawid lata. Iso asaan yun abirukan. Kasta aading ko, aglako-lako ka. Wen manang, ket ni ay na. Adon ti customer ko. Wan gayam, asino mo't nga itinangtad iti pagpuunam. Niipag ko, ti kabsat ni Randy. Ay na, kanayon ditoy. Ipaspasyar na dagiti ubing. Ik-ikan na ida iti kwartada. Ay kat nasaya at nga rod, ano kasta? Wen manang, imbaglakit din ta nasingpet ni ipag ko. Ay, sige manang mabait laang tani, aglako akpay. O, sige laang. Ay nanak ko, siya kunti kararagsakan nga ina. Tanagraduar ka ni ti kolehiyo. Unay kayo matan, mami. Agsangit kayo matan. Maperdi day ta make-up yo. Sapay saan tayo pa'y ang nagpicture. Sumano kayon tapicturan kayon adwa. Ay naanak ko, ni matan antim ti pinagbalin mo a photographer. Okay laang. Wala, umisam kayon. Jen anak ko, adda bisitam amang birbirukan ka. Classmates ko dagita, mami. Sangmom ida. Wen, mami. Felicidad, naggraduaran ti inauna nga anak mo. Nagbunga ti adu arigat mo. Huwan manang, kat naragrag sa kumapay. No naimatangan ti ama na ti panagraduar na. Bye-bye amon. Tadan sa bali akakabkabalay na. Napaneknekak nga adda babae na, Felicidad. Man, Ngamjakon imbagakan ka, tadyak kayat amasaktan ka. Tinulungan kayo laangan nga agiina, tapno saan kayo unay amarigatan. kat agyang manak unay kadagita at tulong mo, mana. Kumusta nga imat ni Jen iti trabaho na? Ay na, nangipaw itmanen iti sweldo na. Kunak nga rod nga urnungan na. Kat, tiyama na nga awan ka di pa'y damag mo kan kuwana. Nalipatak pa'y kit din ni Randy, manong. Jak amo na sa dino ti ayan na itan. Jakon pampanunutan. Mabit laang. Sik. Felicidad. Anya tar aramitam dito Saan ka dingadan sa bali akadendenam? Kat insukat na kami a pamilyam. Ito. Anya tar aramidam dito Randy. Felicidad. Pakawanan na kumar. Kaya't kunti agsubli kada kayo a pamilya. Sapay la kumata maawat dakpay. Saan ko pinastrek ni Randy iti day di agundaway, Mr. Lonely. Iso anapan nakipagnaed iti kabsat na. Insi na kano ti kadendennana. Ngem kasladjakon maawat pay. Kan pinampanunot ko, akabaalan mi ti mangisakad iti panagbiag mi, nga uray awan tulong na kada kami. Kang runaan na, kagura dagiti anak mi. Dayto iti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Felicidad. Agyaman kami pagama Felicidad iti pakasaritaam.
Nalaka nga ibalikas ti pamakawan, ngem narigat ti manglipat. No kadagitoy, nalabit ang nasakit pa ilang tinakamyo, gapo iti inaramid nila kay mo. Ngem sa apela kuma, tadumteng to ti panawan, amabukal matlaeng ti pamilyayo. Nang runa pay, no talaga met anapudno, ti panagbaliw nila kay mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a felicidad, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Elena Nudo, kan iti mat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.